Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Mo ti anvi partaz enn kout panse. Mo anvi partaz enn kout panse lor seki nou pe fer. Donn mwa enn ti minit, mo explik zot sa. Boukou de fwa, personn pa ansegn nou kifer nou rant dan legliz, kifer ena bann sez, kifer ena kikenn ki sante, gid nou dan lapriyer. Me mo pou anvi rant dan labaz. Tou to kamarad dir baz. Baz. Labaz de la louange et de l'adoration. Swiv mwa bien. Mwa, pou koz di tabernak, mo rant enn tipe pli avan sa. Mo anvi explik zot kifer li inportan pou nou loue, nou adore. Kifer, ki rezon, poukwa, kifer Die inn apel nou pou fer sa? Kot lasours de lorizinn? E boukou de fwa, nou abitie partaz sa dan bann vandredi, nou koz Apokalips, lafin. Me zordi, nou pou rant dan koumansman de tout le koumansman. Zot la mem? Nou ouver nou Labib zordi dan liv de Zenez, o sapit 4. Mo ankouraz zot zordi, seki pe kapav pran enn ti not, pran enn ti not. E seki nou pou aprann zordi, nou pou met li an pratik o nom de Zezi Kri. Amen. Le livre de Genèse, au chapitre 4, le verset 26. Mo fer lalektir. Mo fer lalektir. Alelouya. Holy Spirit of God, right now I really need you, Lord. Help me. Because without you, I can't do anything. Mersi, Sintespri. Zot gagn li? Amen. Amen. Mo lir apartir di verse 25, zot gagn li. Adam connut encore la femme, elle enfanta un fils et l'appela au nom de Seth, car, dit-elle, pardon, Dieu m'a donné une autre descendance à la place d'Abel que Caïn a tué. À Seth aussi, il naquit un fils qui est appela du nom d'Énoch. Tou dir Enok. Enok. Pa sa Enok ki net anleve la, lot Enok sa. C'est alors, regard la, la premie plas kot met dan Labib, kot bizin loue, ador Bondie, bann la panse se letan apre. Non, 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 o koumansman mem. Regard ki li dir, c'est alors que l'on commença à invoquer le nom de l'Éternel. C'est alors que l'on commença à invoquer le nom de l'Éternel. Nou dir Die mersi pou so parol. Père, dans le nom de Jésus-Christ, Papa, mo loue twa, Papa. Mo dir twa mersi. Mersi, Papa, pou to lagras ek to lamour. Papa, mo loue twa, Seigneur Dieu, Papa, pou to laglwar ek to benediksion, Seigneur Dieu. Papa, mo priye twa, Seigneur Dieu, pou to bonte, pou to fidelite, Seigneur Dieu, Papa. Papa, mo priye twa, kot to ankouraz sa pep la azordi, ke set parol pou ed zot, ke set parol, Seigneur Dieu, Papa, pou gid zot, pou diriz zot, pou amenn zot pli pre de twa, Papa, dans le nom de Jésus-Christ. Mo loue twa, Seigneur Dieu. Merci, Père. Merci, mon Maître. Merci, mon Roi. Merci, Seigneur Dieu, Père, pour la parole. Merci, Jésus. Amen. Amen. Mo koz avek zot, nek swiv mwa. Mo pou explik zot enn ti zafer. Die ti kre Adam ek Ev. Kan Die kre Adam ek Ev, li gagn Kain ek Abel. Abel finn desede, desandans finn gagne, me sa finn kontigne. Finn ariv enn moman kot finn enn kikenn ki inn finn ne apel Enok. Pa sa Enok ki finn et anleve la, apre li pou vini. Me o koumansman, savedir li vinn lor trwaziem zenerasion. Dan sa trwaziem zenerasion la, manna inn trouv inportan. Tou to kamarad dir inportan. Inportan. Manna finn trouv inportan ki bizin loue, invok Bondie, lev to lame, savedir seki mo pe dir zot, praise and worship pa'nn fek organize sa. Praise and worship, so rasinn, sete letan kot mem ti ena Adam, ek ti ena Set, ek ti ena Enok, li finn ansegne. Zordi nou pou al gete, me kifer? Poukwa? Ki rezon nou bizin loue, ador Bondie? E nou pou al konpran ki arive, ariv enn sertenn moman, ti ena Adam ek Ev dan lezardin. Kan zot ti dan lezardin, zot ti dan laprezans de Die toulezour. Die ti pe kouver zot. Labib dir nou, kan zot pou al lir zot Labib, li dir, Die ti pe vinn rankontre zot. Die ti anvi ena, konpran mwa bien, nou pa dan enn relizion. Nou dan enn relasion. Li diferan. Mo pa pe ador enn idol. Mo ena enn relasion avek enn Bondie ki gran e li vivan. Si mo ena enn relasion, pardonn mwa, si mo ena enn relasion avek mo madam, savedir ki mo kominik avek li, mo koz avek li, mo dir li kiksoz. Nou ena enn relasion avek Die, seki nou kapav kominik avek Die. Nou pa dan enn relizion. Mo bizin leve gramatin, mo bizin, non, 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 nou ena enn liberte. Nou bizin disiplinn nou lavi, me nou ena enn liberte pou nou kapav ena enn relasion damour a enn Die ki reel, ki vivan. Ena trwa pwin ki mo pou elabore enn ti moman la, me mo anvi fer zot konpran ke bann lom, lom, zot ti pre, mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp. Ok? Mo kapav ena mo granper, mo ena mo papa, apre mo ena mwa. Savedir mo trouv mo bann zenerasion. Mintnan, bann dimoun pe viv pa plis ki 120 an. Me sa lepok la, bann la ti pe viv lor 900 bann ane. 900 plis. Savedir zot pou trouv tou zot bann zanfan, tizanfan, zanfan, zanfan. Me ena enn mesaz ki Adan inn transmet a Set, so garson. Set finn transmet sa a Enok. E Labib dir nou koumsala, se dan sa moman la ki bann la koumans loue, ador Bondie. Lapremier soz ki inportan ki nou bizin kone, ki nou, san Bondie, nou zero. Met sa bien dan ou latet. Ou kone kifer enn dimoun pa vinn loue, ador Bondie? Parski li panse so lintelizans pli gran ki Bondie. Bye bye. Lapremier soz ki vreman pous mwa, mo koz mwa pou ador mo Bondie, parski mwa enn zero. Mo bizin li. Mo bizin kriy ver li. Akoz sa ki zordi mo koz enn zafer avek zot. Zot bizin Bondie. Kan zot bizin Bondie, premie dimoun ki bizin dan prezans Bondie, se pa enn lemond, se ou. Amen, amen, amen. Se ou, premie dimoun ki bizin galoup deryer, ou galoup deryer Bondie. Wi, mwa mo galoup deryer Bondie parski mo bizin li. Kifer? Mo pran enn lexanp. Adan finn trouv Die fas a fas. Parski Die mem ki dir li sorti ale. Li'nn al dir so bann zanfan koumsa, to kone, mo'nn trouv Die. Bann la pa'nn trouve. Li pas de zenerasion an zenerasion. Li dir, mo'nn trouv Die. Lerla mo pou fer zot enn zafer. Premie kiksoz ki inportan, kifer bann la koumans invok Bondie, zot bizin rekonet enn zafer dan zot lavi. Si ou pe panse ou kas pou fer ou pa ador Bondie, mo dir ou bye bye. Si ou panse ou lintelizans pou fer ou pa ador Bondie, mo dir ou bye bye. Si ou pe panse ou enn tro gran peto, mo dir ou bye bye. Ou bizin Bondie. Amen. Seki pa bizin, mo bien sagrin, samem ki zot trouv zot dan latristes, tou seki zot rode, zot pa kapav. Bann la finn konn enn kiksoz. Bann kikenn ki ti pre avek Bondie. Bann la finn trouve ki li inportan pou ador Bondie. Si bann la finn trouve li inportan pou ador Bondie, be nou, nou pe res koumsa. Oh! Nou bizin Bondie dan nou lavi. Amen. Pou ki nou bizin Bondie dan nou lavi, nou bizin kriy ver li, demann so led. Amen. E se samem ki vinn labaz de nou lavi, e se samem ki vedir lalouanz ek ladorasion. Amen. Zot pe konpran mwa? Nou bizin Bondie. Mo pou dir zot, Dieu a tant aimé le monde. Die inn kone ki lemond san son Fis pou perir. Si enn dimoun dir koumsa, mo pa bizin Zezi, li manti, parski to pese pa pou kapav et lave san le sang de Jésus-Christ. Lom ki finn et fe parfe, 100% om, 100% Die, li pran lekor enn imin vinn lor later, li pena le pese, li finn mont ver Bondie ek enn disan ki pir, li finn vers sa devan Die, finn lav le pese de limanite enn fwa pou tout. Le sang de Christ parle mieux que le sang d'Abel. Nou bizin Bondie. E azordi, si nou pe bizin bann ti regleman, bizin regle dan lavi, si to pe krwar to pou rod fer to sitiasion par tomem, mo pe dir twa, to pou fayir an avans. Parski nou seye, nou osi, nou trouve pa marse. Si ou pe rod regle ou problem par oumem, mo pe fini dir ou an avans, ou pa pou reisi. Tous maximum dimoun, dir li mo bizin Bondie. Lord, I want the Spirit of Amen. E, konsantre ar mwa la. Get mwa ki mo pe dir zot la. Seki to bizin dan to lavi, se enn Die ki pou tir twa dan to sirkonstans. Si to pe rod debat par tomem, to pa pou kapav. Apartir zordi, kriy ver li. kriy ver li, demann led di Segner. Zot la mem? Amen. La premie soz, se ke nou bizin Bondie. La deziem soz, se ke nou, dan nou natir, nou som de peser. Dan nou natir, nou separe de laglwar Bondie. Me atraver le nom de Zezi Kris, nou kapav koste ver Bondie. Dir mo kapav koste. Pou koste ver Die, ena enn kiksoz ki nou apel, ou pa kapav koste ek ou laser. Ou bizin koste ek ou leker. Amen. Oh, pou koste ek ou leker, fode sa leker la mem li sanze. Se sa ki mo pou explik zot zordi. Nou bizin sanz sa leker la. Ki bizin sanze dan nou leker? Nou bizin sanz nou lapros avek Die. Nou bizin koste avek Bondie avek enn leker ki mo pe aswafe, mo pe rod enn Die ki li vivan. Tous maximum dimoun dir nou bizin enn Bondie ki vivan. Mintnan, konpran mwa bien. Konpran mwa bien. Ariv enn sertenn moman kot Adan, li'nn rekonet san prezans Bondie, li pa pou kapav. Li'nn bizin partaz sa avek so bann kamarad, so bann zanfan, so bann tizanfan. E li'nn bizin dir zot koumsa, to kone, mo ti pre avek li, mo konn li. Me si to pa bizin li, mo finn fini dir twa zero. To pou bizin li, e seki finn separ mwa avek li, se lepese. Me to pou kapav regagn leker de to papa si to lav to pese, to koste avek enn leker, parski toulezour mo ti pe tann so zorey, mo ti pe tande, li ti pe vini. Li ti anvi ena enn kominion avek nou, mwa ek to mama. Li pe parl de Ev. Zot pe konpran mwa, zot pe swiv mwa la? Amen, amen, amen. Me pou to kapav ena enn kominion avek li, li kone ki li kontan to ladorasion parski to so kreatir. Kan li'nn kre twa, kouma dir, e kifer? Zot deza, mo pa kone si pa ena kikenn, kouma. Mo pa kone si pa ena kikenn deza al legliz, li santi li, kouma dir, li mank enn zafer la, enn kiksoz pa pe bon, mo pa pe kone. Amen. Lasemenn la pa pe roul bon, pa pe trouv nanye. Me si kelkepar pa pe gagn sa dan to lavi, mo poz enn kestion la. Eski to pe sers Die de tou to leker? Ariv enn sertenn moman, to'nn rat sa dimans la, to'nn bizin al travay, enn sirkonstans inn vire, to'nn bizin pran to bagaz, to'nn ale, to'nn al travay. Aster kan to pe al travay enn semenn, to dir, ena enn zafer pa bon, enn zafer pe manke, kouma dir, ou manz enn kari brinzel, pena disel. Ou pe konpran mwa? Me kifer sa kre dan ou? Parski ena enn dezir ki Die inn met dan ou pou ou sers li. Amen. Se enn dan bann rezon, tann mwa bien, se enn dan bann rezon, e mo parl a bann kikenn ki dan lasigaret, bann kikenn ki dan lalkol, bann kikenn ki dan ladrog, bann kikenn ki pe sers bann dezir de se mond, to ena enn trou dan twa, parski to pa pe rod seki bizin rode. Sa trou la, to pe rod konble li ek lezot kiksoz, se lediab ki pe met sa dan to lavi pou konble sa ek lezot kiksoz, parski ena enn relasion ki dan twa ki pe swaf. Sa kikenn dan twa la pe swaf ena enn relasion avek enn Bondie ki kapav apez tou to mankman, tou to vid, tou to trou nwar ki ena dan twa. E so nom se Zezi Kris. Amen. E zordi, se sa ki mo pe bizin parl a zot. Kot sa leker la? Die pe sers bann vre adorater pou ador li an espri e an verite. Mintnan, mo anvi partaz enn kiksoz avek zot. Ena kiksoz ki blok nou kan nou vinn legliz. Nou bann traka, nou bann problem, nou bann sirkonstans. Me kan sa leker la, li pe sers Die, tou sa bann zafer la vinn segonder. Primer ki vini, se to kiksoz ki to pe rode ver to Bondie. Oh! Zot pe reflesi boukou zordi. Seki mo pou dir zot ozordi, ena enn zafer ki inportan. Mo anvi met boukou lanfaz lor la pou zot kapav konpran mwa. Kan zot vinn dan prezans Bondie, zot leker bizin prepare pou kapav ofer a enn gran Bondie sa ti leker la ki li dezire. Met sa bien dan zot latet. Zot la mem? Die pa pe rod ni to lor, ni to larzan, ni nanye. Die seki pe cherse, Die pe rod bann vre adorater ki pou ador li an espri e an verite. Si ena bann sertenn lemosion ou bizin kouloute, koulout li avan rant dan laprezans de Die. Mo met enn pie deor, enn pie sek. Kan tou dimoun pas kot legliz, vini, zot pran tou zot problem, zot kros lor la. Zot konpran mwa? Amen. Lerla, alafin reynion, nou rap enn dife, nou met ladan. Fode pa travers sa laport ek ou problem. Amen. Personn, mo pa kone sipa enn kikenn deza ansegn zot, mo pe bizin ansegne parski Die finn met sa dan mo leker, si mo pa fer li, mo zafer napa pou bon. Me mo anvi explik zot kler, nou pa kapav pran nou problem pou vinn ador Bondie. Bizin met li de kote. Ena bann sirkonstans vremem double nou latet, nou pa kapav. Sirkonstans pa dan kontrol. Me mo anvi dir twa enn zafer. Ena defwa, Die met twa dan bann sirkonstans ki to pa kapav kontrole pou montre twa ki li kapav kontrol tou kiksoz. Zot lamem ki mo pe dir zot zordi. Koulout tou sa bann zafer la, frer, mo pa'nn resi dan mo lavi. Mo vinn lor la enn tigit zordi, avan mo termine. Frer, mo pa'nn resi dan mo lavi, mo ena tel problem, tel isi, tel laba. Me selman mo anvi dir twa enn zafer. Ti ena bann kikenn ki lexanp a ete done, Pol ek Silas. Omilie de zot troub, zot kapav pou al mor, zot kapav bann sirkonstans pou ariv zot. Me selman bann la ti pe ador, loue Bondie dan bann sirkonstans parey. Loue Bondie, li pa vinn par to lemosion. Tous to mem dir sa pa lemosion sa. Loue Bondie, se enn aksion di ker, leker, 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 leker. Amen, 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 amen. Kan to leker desid pou vini pou ador Bondie, tou enn primordial ki rantre, se mem mo lipie pe fer mal, mem seki pe ariv mwa, mo koz dan enn kontex, ena bann kikenn vremem pa kapav, Die kone, mo pa la pou ziz personn, me selman inn ariv ler pou ki mintnan mo la dan prezans de mo Papa. Kan mo dan prezans de mo Papa, lemond pou tonbe, kiksoz pou tonbe, me seki pou ariv mwa zordi, mo pou ofer li lemeyer ki ena dan mwa. Amen. Zot lamem? Amen. Kifer Enok, apartir de Enok, bann la dir, atraver sa moman la, finn bizin ador Bondie? Parski, premierman, Die pe rod bann vre adorater, Die pe atann, Die pe atann. Dan nou lavi, nou demann so led, se so lagras sa. Fer seki mo anvi, mo osi mo konpran sa, mo pa kapav konpran. Li ena anvi ki nou rod li pou li ed nou. Amen. Zot lamem? Mintnan, ena kiksoz ki nou bizin kiltive dan nou lavi. Seki nou bizin kiltive, nou bizin koumans konn met tou kiksoz deryer, nou met Die devan. Amen. Zot pe konpran mwa? Met Die devan. Parski kan to pou met Die devan, to pou amenn Bondie par devan dan to lavi, Die pou pran tou to sirkonstans, li pou met li lor li, li pou pran li lor li. Ena boukou dimoun, mo dir zot fran, mo lev enn lame, lev enn lame avek mwa. Ena boukou de personn galoup deryer kas pou rod anrisir. Me si ou galoup deryer Bondie, ou pou gagn tou kiksoz ankor plis ki seki zot pe rode. Amen. Rod Die. Rod Bondie, ki sa leker la, li vinn enn leker dadorasion. Ou bizin kiltive sa. Ou mem, ou pou bizin travay ou prop lavi de louanz, dadorasion. Se sa ou responsabilite. Pa atann paster vini met laponp, ponpe, ale, priye, lev lame, danse, fer sa pou Bondie. Non, se ou ki ou ena ou prop responsabilite pou ador enn Bondie ki gran. Amen. Mo pa kone, ena boukou dimoun inn marye dan sa lasal la. Zot lamem? Amen, amen. Eski kan ou ti al marye, ti ena enn dimoun ti bizin obliz ou met ou linz, met ou, makiy ou, pran ou, lev ou dan lebra, pou amenn ou la, ris ou lame, pou amenn ou devan? Kan ou ti anvi marye, ki ou'nn fer? Ale, zot pa koz ar mwa, aster. Ou fer ou zefor pou rann ou pli bo ou pli bel, pou abiy ou, ou pey enn dimoun pou makiy ou. Parski poukwa? Parski ou zour sa. Ou dakor avek mwa? Personn pa bizin ris ou lame, vini. E pa zis sa, ou mem pou premie dimoun pou dir, "Mo zour marye, fode pa mo an retar." Ou kone kiler? Apartir 9 er gramatin, mo fini koumans pare. Pa get mwa atraver, mo pe avoy roz dan zardin sa. Kan inn ariv ou zour, boner mem, mo fini koumans pare, mo zour sa. Mo bann ser koumans pas zot tintir, drese. Lavey mem, mo kapav dormi aswar. Bann frer ena tay seve, li fek tay seve la. Avan li ale, dir, "Koriz enn kou la, dres enn kou partou." Pourkwa? Li pe al a la rankont de sa kikenn la, li pe al fer enn lalians. Amen, amen. Me kan nou pe vinn dan prezans Bondie, nou pe al zwenn le Dieu de l'univers, le Dieu ki kre lesiel, later, le Dieu ki pou tir twa dan to sirkonstans, le Dieu ki pou koste twa pli pre, le Dieu ki donn twa lavi, lavi an abondans, le Dieu ki donn twa lavi eternel. Wow! Ki mo pe bizin fer zordi? Mo pou al dan prezans mo Papa. Mo pou al loue, adore. Ena problem? Ki dimoun dan sa lasal la pena problem? Tou dimoun ena problem. Ou kone kifer ou problem difisil? Parski ou pran li, ou met li lor ou latet. Di moman ou pran problem, ou met li lor ou latet, li vinn enn montagn. Aster montagn la, avek letan, toulezour gomon koumans pouse lor la. Toulezour gomon koumans pouse, ariv enn ler bann pie koumans pouse. Kan pie koumans pouse, ou trouv zozo koumans vinn asize. Kan ou trouv zozo koumans vinn asize, ou koumans ponn. Toulezour problem pou vinn pli gro, parski ou met li lor ou latet. Labib kler, li dir, 1 Pier 5, 16, dir, "Pran to fardo, depoz li a mwa, mwa mo pou pran swin de li." Amen, amen. Kan to vinn dan laprezans de Die, kit X, kit Y, kit to panse, se zis twa ek to Bondie. Amen. Ayo frer, bann la pou get mwa. Les zot vey to zafer, twa to priye. Amen. Si bann la pe gete ki kouler talon to'nn mete, to vinn dir paster, paster pou dres sa taler. Zot la mem? Amen. Li inportan pou to regle sa, mo pou termine. Nou pou termine avek nou pou ofer a Die. Boukou dimoun ena timidite. To ena timidite? Ok. Boukou dimoun ki ena timidite pa'nn marye ziska zordi. Oh Segner. Gagn onte, apre sa gagn shalom. Kan dimoun vinn dan lakaz, li kasiet, li al dan lakwizinn. Zot la mem? Non, pou enn zour to bizin fer fas. Me ki ozordi. Gloire à Dieu. Amen. Mo kone pena personn dan sa problem la isi. Gloire à Dieu. Seki mo anvi ozordi partaz avek zot, mo anvi partaz avek zot, se ke nou bizin al delavan avek nou relasion avek nou Papa ki dan lesiel. Amen. Lalouanz, ladorasion, se le mo. Konpran mwa bien pou tou dimoun kapav, nou pou termine, pou zot kapav konpran. Tann mwa bien. Le mo ki sorti pou nanye, pena valer pou Bondie. Enn mo ki sorti o fon de to leker, to dir li to kontan li. Mo pa kone si pa enn kikenn, enn bann misie, bann madam, ki kelkepar, pa kone si pa enn zour de tou leker, ou'nn deza dir ou bolom sa, ou bolfam, "Chéri, je t'aime." Kouma nou dir sa "je t'aime" la de tou leker, ou trouv larm inn ranpli dan so lizie. Li dir, "Mon amour, ton amour fait deux livres de pomme d'amour." Zot la mem? Seki mo pe explike, se ke kan ou dir enn parol sorti de pli profon de ou leker, li pou tous leker sa lot dimoun la. Ikonpri leker la kapav ros. Misie la kapav zame may ou. Li dir, "Eh, ta, vremem to kontan mwa." Zot konpran mwa, parski sa parol la ena enn gran pwisans. Kan to met to leker ladan, seki lepep pe perdi, mo termine. Mo pa ale delavan, mo pou et fran avek zot. Seki lepep, mo pe koz an zeneral, pe perdi, leker finn et anseveli avek problem, avek le konvwatiz de laser, avek tou sirkonstans de ou lavi, avek lezot kiksoz, sa leker la finn et kouver. Zordi nou deter sa leker la. Amen. E ki kan to vinn devan sa Bondie la, li reel. Li enn Die reel, frer, mo'nn priye, zame mo'nn trouv li. Me ou manier de priye ki inportan la. Kifer ena dimoun priye, li gagn kiksoz, ena dimoun kan priye pa gagn nanye. Kifer ena dimoun kan loue, ayo frer, lamizik for, de zafer, de zafer, frer, 10 fwa mem sante, sante, ena bann kat et vivan devan letronn aster la, kan ou pou retourn lakaz, bann la pe ankor dir, "Saint, saint, saint, saint est ton nom." Kan ou pou ena 10 an dan lefitir, li pou ankor dir, "Saint, saint, saint." Toulezour zot pe sante. Ladiferans ki fer, se ki kan to pe loue, to met to leker ladan, mo la vinn vivan, prezans Bondie rantre, mem to sant sante la gramatin ziska tanto, li pou ena mem pwisans. Amen. Pa sante la ki fer diferans, me twa, to leker ki to pe mete. Kalkil twa depi la kreasion dimond ziska ster la. Ena bann kat et vivan ki ankor pe dir Die, Saint et saint et saint est ton nom. To pa krwar bann la fatige? Non! Bann la pankor fatige. Zame si bann la pou fatige. Parski dan prezans Bondie, ou pa pou fatige. Fatige dir li konbien to bon, konbien to gran, konbien to sin, konbien to merveye. Frer, me kifer kan mo vinn reynion, sannla li pe sante, pe loue, mwa pe dir nanye. Le problem se to leker. Tous maximum dimoun, dir to leker. Leker ki'nn perdi. Zot kone ki aster pa pe kapav priye, parski tou dimoun vinn materialis. Get so talon ta, Seigneur, mo ador twa, Seigneur, mo loue twa, Seigneur Die. E to kone ki pou ariv, mo loto deor la, mo mal met sa lor parking. Ah, Seigneur, mo glorifie to nom, mo glorifie to nom. Mercedes, mo fek aste, Seigneur. Seigneur, mo ador twa, Seigneur, priye, Seigneur, mo met lesan de Zezi Kris lor sa Mercedes, sa, tou sa. Ou dan prezans Bondie la. Leker la inn divize. Leker la inn divize. Get mwa atraver, pa fer nanye. Get mwa atraver, pa fer nanye. Me Die pe sers sa leker la. Die pe sers. Kifer lontan bann la ti pe adore pandan lanwit? Poukwa? Bann la pa ti atase ek sa bann ki, ou lir le liv des Actes des Apôtres, bann la ti pe vann kiksoz, seki zot ti pe partaze, tou dimoun ti parey, sakenn ti pe manze, bwar dan lakaz so kamarad, zot ti pe fraction du pain tous les jours. Poukwa? Lasinplisite pa atas ek nanye. Leker. Tous ankor maximum dimoun dir leker, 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 leker. Leker, leker, leker. Die pe sers sa leker la. Silvouple, legliz. Die pe sers sa leker la. Kan ariv samdi aswar, ou leker pe bate, demin mo pou al legliz. Mo fini dres mo linz. Mo dres mo soulie, mo met la. Mo pare mwa, mo fini mete, mo dir sa, 8 er, tou dimoun pare. Leker. Mo al travay, mo retourn lakaz 2 er dimatin, 3 er dimatin. Ah, mo pou al legliz demin. Leker. Ayo, tel problem, bann la pe fatig mo latet, tel zafer koumsa. Waw! Mo ena enn Bondie ki aprouv tou kiksoz. Amen. Mo ena enn Die ki kapav mars avek mwa, li pa pou abandonn mwa. Mo leker avek li. Amen. Si mo vinn dan so prezans, li pou pran tou. Pa per. Amen. Li pou pran kontrol lor tou kiksoz. Amen. Die pe sers bann vre adorater. Vre adorater la pa koumans isi sa. Vre adorater la, li koumans prepar limem pou li vinn enn vre adorater. Hey, legliz! Ena enn zoli sourir 2018 arive. Leker. Rant la. Loue, prepar to leker. Parski Die dir, lev lame pir. Kan to pe dir Die, Papa, mo kone, ekout mwa bien. Ou kone, pou mwa, mo pran li koumsa. Akoz sa ki mo extra kontan bann vie dimoun. Mo dir zot enn zafer. Parski zot pena ledikasion, zot pa konpran nanye, seki montre zot, samem zot kone. E kan zot vinn dan prezans Bondie, Papa, mo napa kone ki pou dir twa. Me zordi, Papa, dan sa tigit ki mo pe kapav dir twa, mo dir twa mo kontan twa. Amen. Leker. Nou, nou ena ledikasion, Seigneur, tu sais, tu es un grand Dieu, Seigneur, sans toi, je peux rien faire. Seigneur, tu es le Dieu des dieux, le roi, le roi, le Seigneur des seigneurs, le Dieu. Leker pena ditou ladan. Seulement des paroles, oh mon roi, mon maître, le Dieu de lumière, oh mon Seigneur, le roi des rois. Leker. Tigit kiksoz ki to ena. Amen, amen, amen. To dir li avek leker. Amen. To pena ledikasion, pa fer nanye. Amen. Dir li avek leker. To ena ledikasion, Die pa pou pran kont to ledikasion, to pou kit Lind, to pou ale sa. Frer, mo ena enn gro servo, siper, to latet ankor parey. Die pa interese ek enn bel servo. Die pou beni bann zenn, Die pou beni zot. Wi, nou pran par bann plas. Me mo anvi donn twa enn zoli kiksoz zordi. Die pa pou elev twa tan ki to pa imilie twa. Tan ki to pa kas sa leker la, to dir, Seigneur, mo bizin twa dan mo lavi, san twa mo pa kapav fer nanye. Zot la mem? Frer, mwa san Bondie, mo fer enn kiksoz, mwa, mo resi fer gran, gran kiksoz san Bondie. Li pou zis pran letan. Mo avoy twa enn ti nouvel, to pou tas linz. To pa pran plis ki sa. Mo pe koz fran, parski nou seye, nou pa kapav. Ler nou bizin retourne, Bondie kas nou bout bout. Nou retourn a lasours, dernie ler, Segner, ed mwa, Papa. Mo bizin twa, Papa. Mo pa kapav san twa, Papa. Zot la mem? Tous to mem dir leker. E seki nou pou fer la, ti mama, nou pou met nou debout. Nou pou met leker dan seki nou pou dir. E mo anvi partaz enn ti zafer avek zot. Sak parol dan sak sante ena enn valer kan to pe met li andan de twa e to pe tir li. Dir sak parol ena enn valer pou mwa. Sak parol, kan mo pou dir li de tou mo leker, pou ena enn gran valer ki pou tous leker de Die. Zot la mem? Eski nou pre pou met nou debout? Amen. Nou met nou debout. Sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song.